Hello guys song. Tao cái nó khó càng mua phải nhận bài cỏ đã có sao vậy mà nó pi sau ở đã có sao nó bớt cái cỏ ra hàng người tao cái borong này wa baga nó hấp jack wa sungo hamala hapai kia tao bớt giờ tới man này cái này gang cái phải để mà nó maya sai si maya khu jadi nari kori rok sabai jadi phai mak hangke phai nai biang phai sing thana bapi kita bu guri nai gra nai tu da nok kaisa srok nok hangke phunugan pi ke kaisa nogoi phai se tong kya o pi aban bisungo tong phiru a ish bisungo habi manga sa khamu yaban sakao bo tongo kisa bara no man khang ka phuno ganang busung man kha tau phai pai gara na je man iko kothok jat man kha kaisa koto ma khai guri oi naite te kong nei nu kha pa phanya musung ja bisung ha sei ko mo kaisa kotor ma kete kong sa ro gai bisung kong sa tong phuno gana na ji ko da ko so bai bahai ka muya phai kong sa bahai ke tor kha omo to phai manglak tamning ke boto belai sikla soi thangka nge tong mala tong do bisingo tebs tong ta I ko naite no khata pi phai pai bai grana hingka phai pai man pore phunuk siwando aje ang bisingo muya nungmani ko mono I pinga phai tong yo ang to habi male omo so koibar ke sa khaw mo ke saman bagai habi se male भाई के दैदं हा आसो आंसो फाइनो मुसुङै फाइमेन आंसो फाइ माले ता बुलाय सो फाइ ओंखाबो तंगो को आगानाव कायसा बुसुक दङ का बुसुक साकाव क्लाइ सर कुमो का हानि बागै आंखा बिसुङ हाबलिया रि रक सावनै गेपि न मुया फाइसिना हानि सावं का बा गेपि के फाइ तंखा बिमो फाइमानि पिमो को koto ke yang tongko tabuk tu bunai bo angke tanglia kaisa wa sungo no muya bukaba ma mansu ka angke baksa muya angke tori si tongbai su angke sing ta asu koto rong no nalia kisa klek sa simi sai na kha angke ang setini asuke muya phainya musungmani amasa muya angse phai malia ajaga wo washing ro ja angke te busu ganang ro angke ba haini bagai yang tola ji dilo thangra na jabuk han kisa nokori nai da tura nok da phaima to phai ke gabang mano te to phaina nangla gai pe nang tura nok nai ta ga ang sa bisung habi phaina musung mani gang ga habi si malia lebo bu phang berai rojakta pia mane bui ye phai tlangi maya jat khlaye ga hani bagai ang bisung habi si malia klai sir khama jaga wa bu phang besar stoi ponjon ha de kena lo kasih orang kasih lo kan betul jadi setelah nangko maksa bu phang to man ba ke che ma bu khata bai khai ma ga nang kha bai khai ja mana haru ko ma bole lo oh tak tak kasih mau hak itu ekdom bising aja pi bising ada bising mah tapi langsung naik malah yang itu sungguh man kah koroma kayu angke tu phai maya pi mang su phayo gaw mana tabu khugui telang nai gai ko khugui agui pai bai kha gaw mono sunai ge suman bodese somono go thanani bagai joto no ready khlaiba sinai te bego dawi pa sinai suya koi ke tinin satung ba amsuga tungmani markhino leng suka tamba leng mung leng kha ko satung bo tungmani marum suka hangkang ka ba ke pi ke yang muya sui tong ke baira wangka na hari no khang ke kisa somne mena hepono amsuke iri tongo markhan tung suka
Go tongmani bagay no kisa lebu butiro khai nungi thangsuan hwngai pink yango sorbot swnamui tongo hwnkhe borok ni ro ni lebu no omo hwnkhe tabo kisa thanda khe nungi nagranai hwnkhe lebu rok nungya sak bwkha rok santi wngla kha tamni gokso satungo satung manjakmani hwnkhe twi rok to kwbang nungna nango hwnkhe haini bagui lebu rok phano nungui kisa thanda khe nasiwano. 2,000 years later. Norong no tabo pisong ni kisa borong ni nok rok no homtor khayana tamni ke agi nana song nok rok tangi klangmani bla kahani bagai nok rok joto no mane srabjakta kuno khagjak rita kaisa kaisa ke pura ekdom kolog ma gabono norong no bo phunukgana naidi buti haike nok tangjak haibo omo no rosa khata joint family rok ni bagai hingka hingka tangna kaisa nogo no tonglai sidi te oron simi aro thangna nangyam te haita gabono tamo ke homtor khainai te mwkhutung rok tam tam mangkha bo phunuga norong no hingka naitongdi o room ni simi no start khaisinai light srwjak hari hingka mo pisong tongmani room hingke moni pore te kaisa phaio ikko omo hingke amoni pore te kaisa phaio buini haito building nok ya haino tongdrop no hingke omo no norong no homtor khairwkha ta hingko omo ko yong song ni hingke yango hingka hingke nana song ni room nana song tongmani nana bai dadu ta hingko thanda wngko o nogo se hingke yang tingki ko bari rok naharo hingke mo yango kaisa tongphiro yango hingke borok thungmani room ta hingke nana bai dadu to kwrwikha haini bagui khali wngjak hingke pisong to tabo o jaga tongya borok to agartala mangno tongbai o hingka ba hingke tetus tongkhu hingke o room bai khe koita wngkha 4ta wngkha hingke yango hingke ganti nok hingko omo hingke ganti nok sdo omoni pore iko te kaisa phaipero haini hai o jaga ro hingke mai rok chajaknai hingke yango hingke borok ni bathroom rok hingke omo no borok ni tini ni homtor nok ni homtor topaikha je tongmani hingke tabo ke baira rok ni no haini kisa guriui phunuksuano hingke bini o jaga o kaisa golap khum tongo amsukhe naithokmani gang puila hapaipru no ah jaga no mokol kwlai o ta hingke pi bwsao naidi golap kaimani khum bari tongkha bobar naithogo hinui gabono phaiui nukphaimani amsukhe naithoka hingke thana pura ang video khaitolangna hini bono samani ta gabono amsukhe colour hamjak suka markhe no ang hingke pi khum rok kainani hingka hingke markhe chajago ta haini bagui buni khum rok joto no kaijakmang bebang khum no tongo buni aro ang je video khaina pogoi thangka hingke omo hingke bo plant hingke thana puro ang twlangui thanai omo no kisa tungflamani bagui ang bo mwkhang ro sui mana kha hingke tabuk to nokhor sinai hingke ready bo wngranai sinai tabuk hingke iko bag busa kotor kotor o jaga muiya hingke mo hingke o 150 rok hingke swngdui rok joto no o jaga dabaikha swgui hingke o jaga bo haino kwbangma satung se tungjak hingke tofano nokhor sinai tungmani o satung tungma jaga scrub rok hungyale tenglak tesani mwkhang dagwui tongjak mo hingke to fulimani tusu komiliya fulijak no bothrai bo kwrwikha kuno bo kwrwikha haibino asuk sakbango hingke sijak ya camera o hingka hingke tang jani kwchung haingui tong kunufang kwrwisi narihai hingke tang bahaingui tong tabuk nokhor sinai asuk kok sayawi hingke satung jefuru gari kasao gafru malai soa norok bai tabuk himui thangmani o satung jora rogo to mobile tiplaiui vlog rok khaimang lak asuk tungui tongma jora o nari bahai satung chirwngui tongkha muiya phaina thangmase ano kuphung khai rohorka nari phulewui phungui tongkha ang
Khaching warmani lamo phailai kyang keno gari bo mani rekha ke tabung ke thangi tonglayo aguliwo ke sini to tini niom ti haino fungjara phaikya tabu sari go ke tesa aguliwo firongna nanghni no firok laikha dati no ke satung bo tungmani amsike sari bo ongya khongka ba haini bagui ke pia bo office ni firok tui bono bo nasingni tlangan hnai piano nasingni tongka tabung ke bara thangsi nai nogo phai haba kyang ke no lengmani bagui fan sarogui rogo sima nasu ga tini jorate ang sumong sinai ga norok bai hani hai next vlog o malai suana ga tini markhan leng sukate video ro continue khai mangla kha ang ga advance hor kaham jotan blog nai tangnai rong no